Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, кусӕм комкоммӕ эфиры. Цыбырӕй нӕ равдысты. Паддзахадон ӕмӕ националон проекттӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц Ӕрыдоны районы, ууыл республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ныхас кодта районы хицауадимӕ. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты? Ӕххуысцух бинонтӕн, стӕй бирӕ сывӕллонджынтӕн ӕххуыс. Бархионтӕ афӕдзы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Сылгоймӕгты ӕппӕт дунеон боны размӕ дӕр сӕ куыст нӕ уадзынц. Кӕронмӕ сӕм бакастысты. Зонадон ӕмӕ иртасӕн куысты сӕрмагонд ахуырты разӕнгард кӕнынц сӕ ном айхъуысын кӕнынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы цыдысты Колмогоровы номыл кӕстытӕ. Нӕ уацхӕссӕг сӕ бабӕрӕг кодта. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны системӕйы рӕзтыл ныхас кодтой дзуапдӕттӕг координацион советы фыццаг ӕмбырды. Амыдта йӕ Битарты Вячеслав. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй пандемийӕйы рӕстӕг сбӕрӕг сты риссагдӕр фарстатӕ. Афтӕмӕй медицинон къабазы нырыккон уавӕрмӕ лӕмбынӕг хъӕуы ӕркӕсын. Уӕлдайдӕр та специалистты дӕсныдзинадмӕ. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ, сӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы скъолайы. Уымӕн стыр ӕххуыс сты химион-биологон кълӕстӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны кусынц национ проект «Здравоохранение», зӕгъгӕ, райрӕзтыл. Аразынц ног объекттӕ ӕмӕ цалцӕг кӕнынц зӕронд бӕстыхӕйттӕ. Дохтыртӕ архайынц ӕркастытӕ ӕмӕ алыгъуызон программӕты. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны Хуыздӕр дохтыр сбӕрӕг кӕнынӕн расидтысты конкурс. Специалисттӕ сӕ дӕсныйад уӕлдӕр кӕнынц бӕстӕйы хуыздӕр клиникӕты. Ныхас ма цыд Уӕрӕсейы фӕлтӕрдджындӕр специалистты регионмӕ регионмӕ ӕрбахонын ӕмӕ медицинон кусджытимӕ бынаты бакусыны фадӕттыл. Стыр ӕргом аздахын хъӕуы медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ дӕр. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ сӕйраг ӕнӕштатон специалисттӕн бахӕс кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны къабазы рӕзты бирӕвӕрсыг программӕйыл бакусын. Арӕзт ӕрцӕудзысты къабӕзтӕм гӕсгӕ кусӕг къордтӕ дӕр. Давайте мы подыщем по каждому направлению людей, не безразличных людей, создадим рабочие группы. Во главе этих рабочих групп, конечно, обозначим людей, которые отработают эти вопросы. В агентстве развития собрать, обсудить вопрос, да? запротоколировать, наметить дальнейшие действия. И потом, создав программы, отдельно отраслевые программы развития, сложить это в единую систему здравоохранения, приложив здесь уже и контроль качества. Конечно же, это и подготовка кадров. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз видеоконференцийы руаджы ныхас кодта Мӕздӕджы районы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Олег Яровоимӕ. Дзырдтой районы социалон-экономикон райрӕзты хатдзӕгтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл. Олег Яровойы ныхӕстӕм гӕсгӕ муниципалон сконды ӕдӕппӕтӕй ис 1633 амалхъом адӕймаджы ӕмӕ 518 чысыл куыстуаты. Хицауады уӕнгтӕ сӕм се ргом алкӕддӕр здахынц. Ӕххуыс сын кӕнынц алыгъуызон конкурсты архайынмӕ. Ӕрныхас ма кодтой хъӕууон хӕдзарады райрӕзтыл дӕр. 2012 азы Мӕздӕджы районы байтыдтой 55 000 гектарӕй фылдӕр. 35 000 гектарӕй систой хоры 115 000 тоннӕмӕ ввахс. Уый 2019 азимӕ абаргӕйӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ у дыууӕ хатты фылдӕр. Ивгъуыд азы ма бакуыстой дзидзайы 252 тоннӕйы, ӕхсыртӕ ӕхсыртӕ 2000 ӕмӕ 500 тоннӕмӕ ввахс. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕууон хӕдзарады уӕлдай цӕстдард хъӕуы аздахын аграрон продукцийы куыстыл ӕмӕ йӕ уӕй кӕныныл. Алагиры районы прокуратурӕ сбӕрӕг кодта Суададжы цӕрджытӕн нуазыны дон дӕттыны фӕтк. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй сӕм къуырийӕ фылдӕр нӕ цыд. Прокуратурӕ аххосджынты бафхӕрыны тыххӕй куы сдзырдта, уӕд дон уӕд дон дӕр ракалд. Фӕлӕ уӕддӕр закъонмӕ цӕстдарӕг кусӕндон сбӕлвырд кӕндзӕн дондзӕуӕнты уавӕр. Нуазыны дон адӕмӕн дӕттыны хъуыддагмӕ абон ӕркастысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады ӕмбырды дӕр. Амыдта йӕ хицауады. сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Дзуапдӕттӕг министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Алагиры районы специалисттӕ агуырдтой уӕлӕмхасӕн донгуырӕнтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дзы хъӕуы ногтӕ саразын лӕс иу ӕмӕ лӕс дыууӕ. Афтӕмӕй адӕм донцух нал уыдзысты. Куы скусой, уӕд хуссайраг донцъирӕн суыдзӕн уӕлӕмхасӕн. Ныртӕккӕ уал специалисттӕ кусынц проектыл, бавдисын ӕй хъӕудзӕн Мӕскуыйы. Паддзахадон программӕтӕ ӕмӕ национ проекттӕ куыд кусынц Ӕрыдоны районы, ууыл ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ. Азымты Иринӕйы разамындӕй бынаты сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Дзуапдӕттӕг министрадты разамонджытӕ районы администрацийы уӕнгтимӕ дзырдтой ахуырад, спорт ӕмӕ культурӕйы къабӕзтыл. Цавӕр хатдзӕгтӕм ӕрцыдысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. 2009 азы Ӕрыдоны районы сарӕзтой ӕмӕ сцалцӕг кодтой 30 ахсджиаг социалон объекттӕй фылдӕр. Се хсӕн ахуырады объекттӕ дӕр. Хъӕдгӕрон Мичурины хъӕу ӕмӕ Къостайы скъолатӕ ногӕй сӕ хуыз скалдтой. Ӕрыдоны цыппар ахуыргӕнӕндоны та фӕзындысты Точки роста, зӕгъгӕ, центртӕ. 2021 азы ма сыл бафтдзӕн ноджыдӕр дӕс. Проект «Успех каждого ребенка», зӕгъгӕ, уый фӕлгӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзармӕ балхӕдтой мультимедион кусӕнгӕрзтӕ. Самый больной вопрос у нас сейчас – это строительство школы в селении Кирова. Вы сами там были, уважаемый Ирина Султанов, видели, что школа действительно… Но школа и не ремонтировалась из-за того, что, ну, было понимание, ну, все равно будут потом строить, ну, какой смысл ее ремонтировать? В итоге дети находятся в очень, ну, мягко говоря, ну, нехороших условиях для учебно-воспитательного процесса. Второй проблемный объект у нас – это строительство детского сада в станичной части города Ардона. Это вот эта северная часть. Вообще не, почти никаких объектов инфраструктуры в казачьей части у нас нет, не считая вот Программӕ «Земский учитель» ӕххӕстгӕнгӕйӕ куысты бынӕттӕ фӕзынд ӕххуысагур специалисттӕн. Сӕ бон ма у дыууӕ адӕймаджы райсын. Азымты Иринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолаты директортӕ хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй кусой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттимӕ. Педагогон дӕсныйӕдтыл Ӕрыдоны районӕй цы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон кусынхъом хъуамӕ уой хистӕр курсыты. На пятом курсе есть тоже с профилем русский язык и литература, тоже из Ардона, тоже со средним баллом 5 Касаева Мадина Александровна. Поэтому плохо иметь незакрытые вакансии, Андрей Владимирович, и плохо, если там наши директора все-таки не работают над тем, чтобы кадрами обеспечивать подведомственные им образовательные организации. Ӕрыдоны район культурӕйы авдӕн. Ацы къабаз дӕр фӕстаг ӕртӕ азы ӕнӕрхъуыды нӕ уыд. Фӕзынд дзы культурӕйы фондз хӕдзары. Азымты Иринӕ куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сӕ къултӕ хъуамӕ ӕмырӕй ма лӕууой. Мӕймӕ дзы хъуамӕ ӕртӕ культурон мадзалӕй къаддӕр ма уа. Мидварнӕй хъӕздыг адӕм уымӕй кӕндзысты фылдӕр. То есть пять объектов у нас уже капитально либо построено, либо отремонтировано. В текущем году сдача двух домов культуры – это «Рассвет» Мичурина и в Красногории, надеемся, по программе Минсельхоза. Да. Таким образом, 8 объектов за 3 года, я считаю, что это очень даже как бы неплохо. Ныхас цыд спортыл дӕр. Ӕрыдоны районы йыл ӕнувыд сты 8500 адӕймаджы. Сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр уыдзӕн ног спортивон комплекс куы байгом уа, уӕд. Фӕсивӕдӕн фадат уыдзӕн боксмӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ, рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕмӕ, теннис ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕм ӕмхиц уӕвынӕн. Ӕрыдоны районы ма ӕнтыстджынӕй кусынц фехтованийы секцитӕ дӕр. Уӕвгӕ уыдӕттӕн сӕ фылдӕр районы центры ис. Тотраты Владислав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хъӕуккаг фӕсивӕды уавӕртӕ къуындӕгдӕр сты. Хъуыддагыл бакусынӕн районы разамынд кусы спорты министрадимӕ. Мы знаем, Министерство спорта знает, что в Ардонском районе тоже традиции спортивные, они такие имеют такую достаточно богатую форму, и поэтому будем развивать, будем сотрудничать. Это вот строительство этого спорткомплекса мы еще ждем, мы и в развитии сейчас нескольких видов спорта прописываем, чтобы мы, если, я думаю, район от этого не откажется, что вплоть до того, что северокавказские соревнования отборочные проводить в районах мы хотим. Да. И со следующего года район, когда будет уметь, иметь уже этот данный спортивный объект, мы хотим в районах проводить крупные мероприятия, да, не региональные, а федеральные. Фембӕлды архайджытӕ ма дзырдтой программӕ «Борьба с бедностью», зӕгъгӕ, ууыл. Йӕ фӕлгӕты дзуапдӕттӕг кусӕндонмӕ ӕрбафтыд 151 курдиаты. Уыдонӕй уал разыйы дзуапп радтой 16-ӕн. Иу курдиат баст уыд хи хӕдзарад байгом кӕныны фарстаимӕ, иннӕтӕ та куысты бынӕттимӕ. Азымты Иринӕ фӕнысан кодта, администрацитӕ ӕмӕ ӕххӕстгӕнӕн органты ӕмгуыстады руаджы раиртасӕн ис, адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтӕ. Уый хынцгӕйӕ фембӕлды кӕронбӕттӕн министрад ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусӕндӕтты разамонджытӕ райстой ног хӕслӕвӕрдтӕ. Хуасдзауты Алина, Пелиты Сабина, Хъараты Марина, Ирыстоны хабӕрттӕ. Горӕтгӕрон районы 15 фермерон хӕдзарадӕн 2025 азы фӕзындзӕн ног фадӕттӕ. Ныридӕгӕн аразынц проекттӕ хъӕууон хӕдзарады министрады гранттӕ райсынӕн. Фарӕстӕмӕй фынддӕсӕм мартъимӕ уыдзӕн гӕххӕттытӕ бадӕттӕн грант «Семейная ферма», зӕгъгӕ, райсынмӕ. Федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй сыл бахардз кӕндзысты 116 милуан сомы. Дыууын дыккӕгӕмӕй дыууын фарӕстӕм мартъимӕ та курдиат бадӕттӕн ис Агростартапмӕ. Уый фӕлгӕты та Цӕгат Ирыстоны фермертӕ ӕдӕппӕтӕй райсдзысты 124 милуан сомы. Фарон уал районы паддзахадон ӕххуыс райстой 10 хӕдзарады, архайынц ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕныныл. Тарскӕйаг фермерты бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хъӕууон хӕдзарады Хуыгаты Эдуард йӕхи фӕлвары фондз азы бӕрц. Райдыдта зӕххы куыст кӕнынӕй. Фӕлӕ фарон йӕ бинойнагимӕ сфӕнд кодтой стурвос самал кӕнын. Фаг фӕрӕзтӕ нӕ разынд, ӕмӕ курдиат балӕвӕрдтой хъӕууон хӕдзарады министрады грантты программӕ Агростартап-ы бацархайынмӕ. Форуйнаг гӕххӕттӕ бадӕттон грантмӕ мӕнӕн радтой дыууӕ миллионмӕ рдӕг. Нӕхи хсотоджы сӕвӕрдтон 300 000 сомы. 32 сӕры райстон ма сӕ кӕнӕм джизойы куыст кӕнынмӕ. Ма сӕ нырма сбирӕ кӕндзыстӕм, ма стӕй джизойы куыст кӕнынмӕ хъавӕм. Ныридӕгӕн сӕм ис 15 роды. Фидӕнмӕ сын сӕ нымӕц дыууӕ хатты фӕфылдӕргӕнинаг сты. Уӕд райдайдзысты дзидза уӕй кӕнын дӕр. Ахӕм фӕндагыл рауадысты Зассеты бинонтӕ дӕр. Агростартапы грант райстой 2019 азы. Фӕпайда сын ис. Ныр Хуыгатӕ ӕмӕ Зассетӕ цӕмӕй сӕ хӕрдзтӕ фӕкъаддӕр уой, уый тыххӕй сӕ хӕдзарӕдтӕ баиу кодтой. Фаронӕй нырмӕ кӕнынц ӕмгуыст. Грантисджыты хӕдзарӕдты райрӕзтмӕ районы управлени ӕппынӕдзух йӕ хъус дары. Бӕрӕг кӕнӕм, сос балхӕдтой, куыд балхӕдтой, сӕ фадӕттӕм сын кӕсӕм ӕмӕ сын кӕд исты хабӕрттӕм нӕ бон баххуыс кӕнӕм, цӕмӕ ӕххуыс кӕнӕм. Чидӕриддӕр фарон райста, уыдон иууылдӕр се хсӕв бахарз кодтой, балхӕдтой фос. 2002 фыццӕгӕм азы хъӕууон хӕдзарады министрады гранттӕ райсынвӕнд кӕнынц Горӕтгӕрон районӕй ноджыдӕр 15 хӕдзарады. Не рмӕджы хъайтартӕ, Тарскӕйы фермертӕ та уал тырнынц ӕнтыстджын хатдзӕгтӕм, ӕрвылбон архайынц сӕ хӕдзарӕдты райрӕзтыл. Ӕххуысмӕ ма фӕйнӕ дыууӕ адӕймагмӕ дӕр фӕдзырдтой. Ӕрмӕст ацы аз сӕмбӕлдысты зындзинӕдтимӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ сын нӕй фадат холлаг самал кӕнынӕн. Нӕ та сын ис проблемӕтӕ холлаг кӕронмӕ лӕмбынӕг кӕй не сцӕттӕ кодтой, уый. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты бордомӕ ӕмӕ сын уыцы хабар тынг фӕкъуылымпы кодта сӕ хъуыддӕгтӕ. Уый тыххӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хъом хизынмӕ аскъӕрыны афонмӕ. Хӕдзарӕдты алфамбылай сӕрвӕттӕ фаг ис. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Акци «Мы вместе» регионалон штабы бархионтӕ афӕдзы куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Пандемийӕйы рӕстӕг баххуыс кодтой цӕрджытӕн, ӕххуысцух бинонтӕн, уыимӕ ма бирӕсывӕллонджынтӕн дӕр. Сӕрмагонд цӕст фӕдардтой пенсиисджытӕм. Ныр ацӕргӕ адӕм бархионтимӕ тынг хӕларӕй цӕрынц. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны размӕ та сӕ фӕсивӕд ӕд хуынтӕ ногӕй бабӕрӕг кодтой. Евдокия Влескова йӕ уазджытыл ӕхсызгонӕй бацин кӕны, сӕ алы фембӕлд дӕр рауайы бӕрӕгбоны хуызы. Пандемийы рӕстӕг молодежка ОНФ регионалон хайды уӕнгтӕ йӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кодтой. Ацы бонты сылгоймаг бӕрӕг кодта йӕ райгуырӕн бон. Бархионтӕ йӕ ӕнӕрхъуыды нӕ ныууагътой. Вы самые, самые, самые нужные в данное время и вообще нужные люди на земле. С такого поколения вырастут хорошие потомки. Не, я не потому это говорю, что вам. Я просто горжусь такими вот девочками, мальчиками, которые занимаются волонтерством. Молодцы вы. Сылгоймагмӕ бархионтӕ афтид къухӕй не рбацыдысты, йӕ зӕрдӕ йын балхӕдтой адджинӕгтӕ ӕмӕ дидинджытӕй. Сӕйрагдӕр та фӕлмӕн зӕрдӕйы ахастӕй. Рагагъоммӕ йын арфӕ ракодтой сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны фӕдыл. Пандемийы рӕстӕг хистӕр фӕлтӕрӕн ӕнцон нӕ уыд, карджын адӕммӕ низы рӕстӕг уӕлдай ӕргом здахын хъӕуы. Мы сейчас очень нуждаемся в вашей помощи, вас именно. Вы знаете, что мы отжили свое время, и сейчас настолько приятно, что вот молодые люди о нас заботятся. Акци «Мы вместе» бархионтӕ мартъийы сӕ куыстӕн скӕндзысты хатдзӕгтӕ. Ныридӕгӕн архайынц афӕдз. Ацы социалон проект у тынг ахадгӕ. Зын рӕстӕг ӕмгуыст кӕнынц активисттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕм. В рамках акции «Мы вместе», да и вообще в рамках оказания помощи. Акцийы фӕлгӕты махӕн нӕ бон куыд у, афтӕ ххуыс кӕнӕм хистӕртӕн. Нӕ куыстыл ацы аз мартъийы ӕххӕст кӕны аз. Уый фӕлгӕты та сын ногӕй баххуыс кӕнынмӕ рацыдыстӕм. Штабы афӕдзы куыстӕн хойрӕгты хуызы ӕххуыс райстой 33 000 цӕрӕгӕй фылдӕр. Ӕхсӕнадон архайджытӕ ныр дӕр пенсиисджытӕн хойрӕгты чыргъӕдтӕ балӕвар кӕнынц, баххуыс ма сын кӕнынц хӕдзары куыстытӕ баххӕст кӕнынмӕ дӕр, арӕх сӕ разыйӕ баззайынц. Пелиты Сабинӕ, Галина Григорян, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Санитарон-эпидемиологон уавӕртӕ республикӕйы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый дарддӕр бӕрӕг кӕнынц рейдты рӕстӕг. Транспорты министрады, паддзахадон автоинспекцийы ӕмӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ кӕсынц маршрутон такситы хи бахъахъхъӕнынӕн ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис ӕви нӕй, уымӕ. Иртасынц бӕлццӕттӕй маскӕтӕ чи нӕ дары, уыдоны дӕр. Ӕмӕ кӕд республикӕйы сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ санитарон домӕнты фӕтк фӕлӕмӕгъдӕр, уӕддӕр бирӕ адӕм кӕм ис, уыцы бынӕтты, стӕй ӕхсӕнадон транспорты хъӕуы дарын маскӕтӕ. Адӕмы чи ласы, уыцы шофыртӕ санитарон фӕтк куы халой, уӕд ивар бафиддзысты 30 000 сомы. Административон закъонхӕлдты кодексы статьямӕ гӕсгӕ уыимӕ ма сын бауромдзысты сӕ архайд 90 суткӕмӕ. Сейчас мы проверяем водителей. Бӕрӕг кӕнӕм шофырты, сӕ хӕдтулгӕтӕ. Цӕрджытӕн дӕр дзурӕм, маскӕтӕ дарын кӕй хъӕуы уӕлдайдӕр бирӕ адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Кӕсӕм ма маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕ ис ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Фӕнды ма нӕ радон хатт зӕгъын, ковид-низ нырма кӕй парахат кӕны ӕмӕ хи ӕнӕмӕнг хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Рагсом маскӕ бакӕнын байдам, рахизын байдам куыстмӕ. Мӕ маскӕйы кусӕм, адӕмӕн дӕр зӕгъын байдам, маскӕтӕ скӕнут. Бирӕтӕ скӕны, бирӕтӕ не скӕнын байдам. Сценӕйы дӕсны, афтӕ хуыдтой йе мкусджытӕ Тлаттаты Бексолтаны. Йе сфӕлдыстадон биографийы уыд цымыдисаг сурӕттӕ, героикон, комедион ӕмӕ трагиконтӕ. Хӕдахуыр актер аивады уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм куыд схызт, уый тыххӕй дзырдтой йе мкусджытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры ацыд Уӕрӕсейы сгуыхт артистты мысӕн изӕр. Хӕрзконд, хӕрзуынд, саджы фисынтыл амад кӕй фӕзӕгъынц, ахӕм. Ӕстдӕсаздзыд джызӕйлаг лӕппумӕ артист суӕвыны фӕнд никуы уыд. Уарзта ирон ӕвзаг, районы газетмӕ фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта ирон филологийы факультетмӕ. Хъуыддаг цӕхгӕр аивта, скъолайы драмон къорды Плиты Грисы Чермен куы сӕвӕрдтой, уӕд. Бексолтан дзы ахъазыд сӕйраг роль. Ӕвзонг лӕппуйы курдиаты тыххӕй базыдта зындгонд режиссер Брытъиаты Зариффӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Бексолтан йӕ цард снывонд кодта ирон драмон театрӕн. Театрӕн кад чи скодта, уыдон бирӕ уыдысты, фӕлӕ уыдонӕй иу уыди Бексолтан. Бексолтан канд сценӕйы йӕхи нӕ равдыста, фӕлӕ йӕм уыди литературӕмӕ, сфӕлдыстадмӕ дӕр курдиат. Ныффыста цалдӕр чиныджы ӕмӕ уыдон дӕр адӕм рӕгъмӕ рацыдысты ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Ирон театры фойейы зындгонд актеры номыл сарӕзтой мысӕн изӕр. Мадзалмӕ саккаг кодтой йе мкусджытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ, телеуынынад ӕмӕ радиойы кусджытӕ. Ӕрымысыдысты йын йе сфӕлдыстадон фӕндаг. Ахӕм фӕнд нӕм фӕзынди уацамонгӕ йӕхӕдӕг куыд сдзура Иры дзыллӕмӕ ӕмӕ йӕ кӕй хъӕлӕсӕй, кӕмӕн ӕй бабар кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ Бексолтанӕн ӕмӕ нӕ фӕрӕддыстӕм, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ цас адӕм дзырдтой, ӕмӕ та-иу сӕ ногӕй фӕлхатт кодтам нӕ бакастытӕ, зӕрдӕмӕ хъардта йӕ ныхас, уды рӕбинӕгтӕ-иу бацагайдта йӕ дзырд. 150 спектаклӕй фылдӕр йӕ репертуары уыдысты Сослан Цӕразон, Плиты Грисы Чермен, Солым хъӕздыг хӕдзарӕй, Магдуф Макбет, Бесӕ Амыранӕй. Бексолтан куыд комедийный артисттӕ бирӕ ролтӕ нӕ хъазыди. Йӕ ролтӕ уӕдӕ Макбет, Ясоны Медей, уӕдӕ Брытъиаты Амыраны, зӕгъӕм, нӕ, уӕдӕ цал генералмӕ, цал офицер ахъазыди, ома йӕ амплуа уыди ахӕм драматикон, зӕгъӕм. Ӕмӕ дын ам комеди куы рацыди, уӕд мах уый ӕнхъӕл нӕ уыдыстӕм. Ӕмӕ-иу исты куы ӕрхъуыды кодтам, уӕд-иу цалынмӕ Бексолтан сценӕмӕ цыди, уӕдмӕ-иу йӕхӕдӕг бирӕ цыдӕр ахорӕнтӕ бафтыдта. Мӕн иу хатт ӕвзӕрм Бексолтан, уӕд ды ам цы куыстай, уал азы зӕнӕй дӕхӕдӕг комедийный артист куы дӕ, ӕмӕ-иу худӕгӕй марди. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Тлаттаты Бексолтан 70 азы фӕлӕггад кодта аивад ӕмӕ Иры дзыллӕйӕн. Ныффыста дыууӕ чиныджы, радзырдтӕ ӕмӕ миниатюрӕтӕ, стӕй ма йӕ автобиографи дӕр. Ис ахӕм адӕм, кӕдонмӕ хауы Бексолтан, кӕдоны тыххӕй зӕрдӕйӕ дзурыс. Ӕмӕ куы дзурыс, уӕд кӕныс мидбылты худгӕ. Уымӕн ӕмӕ Бексолтан йӕ ахӕм лӕг уыди. Абоны хуызӕн изӕртӕ фӕнд кӕнут Иннӕ азты дӕр Ӕнӕмӕнг, мӕнӕ сабыргай-сабыргай ӕр театр йӕхимӕ ӕрцыди кусын рай, ома пандемийӕйы фӕстӕ кусын райдыдта. Ӕнӕмӕнг Бексолтаны скӕндзыстӕм стыр мысӕн изӕр. Бексолтанӕн дӕр, Бытъаты Робертӕн дӕр, Лактемырӕн дӕр. Махӕй тынг хорз хистӕртӕ ацыди, тынг хорз хистӕртӕ, куырыхон хистӕртӕ ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр скӕндзыстӕм мысӕн изӕртӕ. Комеди уа, трагеди ӕви драмӕ, артист-иу йӕ алы сурӕт дӕр афтӕ арф айста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ-иу адӕмы йӕхиуыл ӕмӕ йӕ сурӕтыл ӕрӕууӕндын кодта. Цы фӕлгонцтӕ снывӕзта, уыдон мыггагмӕ баззайдзысты ирон аивады бӕркадджындӕр ӕвӕрӕнты. Бексолтанӕн йе сфӕлдыстадон фӕндаг уыд дӕргъвӕтин. Уарзон артист адӕмы зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнустӕм. Йӕ ном та сызгъӕрин дамгъӕтӕй бафыста ирон театры фӕрнджын историйы. Брытъиаты Феликс, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕрыгон ахуыргӕндты кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Кӕронмӕ ӕрхӕццӕ регионалон зонадон конференци Колмогоровы номыл кӕстытӕ. Архайджытӕ уыдысты ӕппӕт республикӕйы. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Йӕ аразджытӕ Дзӕуджыхъӕуы зонадон центр, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ ахуырады къабазы кусджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институт. Ныр 2003 азӕй зонадон ӕмӕ иртасон куыстмӕ разӕнгард кӕнынц курдиатджын фӕсивӕды. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Математикон хынцинӕгтӕ, физикӕ ӕмӕ робототехникӕйы ахуыртӕ, стӕй химион буаргъӕдты ӕмархайд. 72 адӕймаджы сӕ иртасӕн куыстытӕ равдыстой регионалон зонадон конференци «Колмогоровские чтения-йы. Сты фӕндзӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Я учусь на физико-математическом профиле в будущем. Ахуыр кӕнын физикон-математикон хайад. Фӕнд кӕнын дарддӕр дӕр мӕ цард ацы зонадимӕ бабӕттын. Цы проектыл бакуыстон, уый хуыйны раныхӕстӕ ӕмӕ предикат. Йӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ раиртӕстон бирӕ зонадон чингуытӕ. Тема моего проекта Мӕ куысты сбӕрӕг кодтон нуазындоны ӕууӕлтӕ. Абарстон, Дзӕуджыхъӕуы алы районты йын цы сконд ис, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй се хсӕн дзӕвгар хицӕндзинӕдтӕ ис. Дарддӕр мӕ фӕнды ахӕм иртӕстытӕ, республикӕйы хъӕуты цы дон цӕуы, уыимӕ дӕр бакӕнын. Зонадон конференци нӕ республикӕйы фыццаг хатт сарӕзтой 2001 азы. Уӕд 100 азы сӕххӕст зындгонд математик Андрей Колмогоровы райгуырдыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ конференци сси ӕрвылазон. Йӕ сӕйраг нысан у ӕрыгон иртасджыты ӕнтыстытӕм разӕнгард кӕнын. Уымӕ йӕ хъус дары нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад дӕр. Молодцы, успехов. Дзӕуджыхъӕуы наукон центры зонадон разамонӕг Къусраты Анатоли куыд фӕнысан кодта, Афтӕмӕй алкӕмӕн йӕ бон нӕу зонадон куыст кӕнын. Фӕлӕ курдиат кӕмӕ разыны, уыдонӕн хъӕуы баххуыс кӕнын. 17 азы дӕргъы ацы конференцийы йӕхӕдӕг дӕр ууыл архайы. Уыцы тӕлмӕн баззади мӕнмӕ ӕмӕ махмӕ тынг бирӕ курдиатджын фӕсивӕд, ӕвзыгъд фӕсивӕд алырдӕм дӕр. Ӕмӕ кӕй аивӕрзынц къухӕй, кӕй аивӕрзынц, уый та у хъыгаг хабар. Ӕмӕ иумиагӕй уыцы къуыхцыдзинад рараст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ фӕсивӕдӕй иртасӕн куыстмӕ рӕвдз чи у, ахӕм курдиат кӕмӕ и, уыдонӕй иу дӕр ма хъуамӕ дзӕгъӕл ма хъуамӕ зайа, ома ӕнӕхъусдардӕй ма хъуамӕ баззайа. Абон фылдӕр архайӕм, цӕмӕй ахӕм проблемӕтӕ хъуыды кӕной ӕмӕ архайой, кӕцытӕ баст сты царды хабӕрттыл, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа бамбарӕн ӕмӕ арфдӕр банкъарой иртасӕн куыст, наукӕ цардмӕ куыд ӕнгом баст у, уый. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты дыууын дыууӕйӕ. Се хсӕн зонад ӕмӕ ахуырады раззагдӕр кусджытӕ, педагогон наукӕты кандидаттӕ ӕмӕ профессортӕ ӕдӕппӕтӕй ӕркастысты 64 иртасӕн куыстмӕ. Было представлено шесть. Уыдис нӕм ӕхсӕз хайады математикӕ, физикӕ, информатикӕ, хими, биологи ӕмӕ ацы аз фыццаг хатт бафӕлвӕрдтам гуманитарон наукӕтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр истори, скъоладзауты куыстытӕн эксперттӕ скодтой бӕрзонд аргъ. Ӕдӕппӕтӕй схорзӕхджын кодтой 33 ӕрыгон иртасӕджы. Сӕ куыстытӕ сын рауадздзысты мыхуыры. Кады аккаг систы математикон олимпиадӕйы фондз къорды уӕнгтӕ дӕр. Ӕртӕ ӕрыгон ахуыргонды та бацархайдзысты Чебышевы номыл хуссаруӕрӕсейаг олимпиадӕйы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тархъӕдӕй уазджытӕ. Иу райсом Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕ ног уард митыл сӕ цӕст куы ахастой, уӕд ма сӕ ӕууӕрдгӕ дӕр акодтой фырдисӕй. Растдӕриддӕр дзы федтой арсы фӕдтӕ. Нырыккон заманы фӕткы адӕм нӕ фехӕлдтой, телефонмӕ ист кадртӕ уайтагъд интернеты балӕууыдысты. Чи сӕ федта, уыдон фӕрсынмӕ фесты, ницы знаггад ракодта, зӕгъгӕ. Мах дӕр уый базонын бафӕндыд. Ацыдыстӕм Дзуарыхъӕумӕ, фембӕлдыстӕм, кӕимӕ ӕмбӕлы, уыдонимӕ. Цы нын радзырдтой, уый уын ӕвдисӕм. Ацы кадртӕ нӕ ныхӕстӕ исчи куы федтаид, уӕд сӕм уыйас ӕргомздахгӕ дӕр нӕ акодтаид, фӕлӕ фӕскадр хъӕлӕсӕй бӕрӕг у, арсы фӕдтӕ кӕй сты. Адӕм сӕ федтой Дзуарыхъӕумӕ ӕввахс. Фыццаг бакастӕй диссаг у, мит нӕма сыстад сырд, афтӕмӕй райхъал ӕмӕ адӕмы цӕрӕнуӕтты цурты йӕ фӕндаг ракодта. Видеокадртӕ адӕм кӕрӕдзимӕ ӕрвитыныл фесты, кӕд ма фендзынӕ афтӕ хӕстӕг дзӕмбыджын арсы фӕдтӕ. Фӕлӕ ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дзы ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй ницы федтой. Иунӕг хатт дӕр арс никӕй фос фӕцагъта, уӕд ыл адӕм сӕхӕдӕг дӕр никуы бамбӕлдысты. Цы фӕдтӕ федтой, уыдон та егъау цӕрӕгой не сты, фӕлӕ ӕрыгон сырды. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йыл афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр нӕ цӕуы. Арс йӕ цӕрӕнбынат хъӕд у, мӕ хъӕды кӕрӕтты йӕ бон у ӕрцӕуа, фена. Йӕ фӕдтӕм гӕсгӕ арс, дынджыр арс нӕ уыди, дыууӕ азмӕ хӕстӕг кӕуыл цӕуы, ахӕм зиан ницы ракӕндзӕн. Ӕбӕрӕг сырд Дзуарыхъӕумӕ кӕй ӕрбафтыд, уымӕн йӕ аххосаг ахуыргӕндтӕ рахуыдтой хъарм зымӕг. Ӕрсытӕ сӕхицӕн холы амал кӕныны фӕндӕй арӕх ӕрбахӕстӕг вӕййынц хъӕутӕм. Афтӕмӕй сӕ фӕллад чи уадзы, уыдонӕн дӕр уӕдӕ сӕ фӕлхӕрттыл зилын тынг уарзынц. Адӕмӕн сӕ бон уымӕ ма тӕрсой. Арс хъӕумӕ афтӕ хӕстӕг нӕ цӕуы, уый мӕнӕ стӕм хатт, ӕвӕццӕгӕн, хъӕу кӕронмӕ рацӕуы. Мӕ хъӕды кӕрӕтты йӕ бон у ӕрцӕуа, фена. Ам мӕнӕ адӕм фӕбадынц ӕмӕ сӕ уӕлдӕйттӕ ныууадзынц хӕринӕгтӕ. Мӕ арс тӕф дардмӕ ӕмбары мӕ. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕндаг уылты ракодта, уӕдӕ кӕд истытӕ фенин хуыздӕр. Ӕртӕккӕ зымӕг хъарм вӕййы мӕ ӕрсытӕ уыйбӕрц хуысгӕ дӕр нал кӕнынц. Зымӕг хӕринаг сын фаг ис, къахынц уидӕгтӕ, тӕрс хӕрынц. Адӕмы цӕрӕнбынӕттӕм ӕввахс канд ӕрсытӕ не рбацӕуынц, фӕуӕндондӕр сты бирӕгътӕ, рувӕстӕ, хъӕддаг куыйтӕ ӕмӕ бырынкъджынтӕ. Кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон сын сӕ алы фезмӕлд дӕр зонынц. Сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ фосмӕ сӕ зӕрдӕ ма хсайа. Фӕдфенджыты сабыртӕ кӕнын бахъӕуы бынӕттон администрацийы разамынды дӕр. Бадзырдтам, кӕм ӕмбӕлы, уыцы органтӕм ӕмӕ сын загътам афтӕ-афтӕ ӕмӕ загътой, куыст цӕуы, федтам ӕй, гыццыл арс у, мӕ хъӕдмӕ алыгъди фӕстӕмӕ. Уӕвгӕ, адӕмӕй кӕимӕ аныхас кодтам, уыдон арсы фӕзындыл уыйас нӕ сагъӕс кӕнынц, тынгдӕр сӕ тыхсын кӕны дзӕгъӕл куыйты хъӕуы алыварс кӕй сарӕх сты, уый. Цӕрджыты загъдау, арс дам сыл куы бамбӕлдаид, уӕд дам ма йын нӕхӕдӕг бузныг дӕр загътаиккам. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕртты. Ӕмӕ ма фӕстаг минутты хъусынгӕнинаг ӕнӕнхъӕлӕджы цауты регионалон управленийы пресс-службӕ ныртӕккӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Арвы комы фӕндаг сӕхгӕдтой уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй боны ахасты уавӕрты тыххӕй. Уӕвгӕйӕ, уӕхӕдӕг дӕр уынут, уары мит. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.